neɣ waxer-iyi ad ččeɣ, beɛd syin zdat tewwurt. D ṛṛay-ik kecmen ɣef-aɣ, neɣ ruḥ ad tbeddleḍ tamurt. Ečč neɣ waxer-iyi ad ččeɣ, beɛd syin zdat tewwurt. D ṛṛay-ik kecmen ɣef-aɣ, neɣ ruḥ ad tbeddleḍ tamurt. War nečča qlil ur nettnaɣ, nečča ɣenjay d ccuy. War nečča qlil ur nettnaɣ, nečča ɣenjay d ccuy. Waxer ad ɛeddiɣ neɣ ɛeddi. Ruḥ d akessar neɣ d asawen. Ya xuya zwir neɣ gri. Neɣ beddel abrid nniḍen. Uqbel ad tezwirem di leqbiḥ, nadit ṣṣwab ad tafem. Leɛqel teẓram-t ur yettberriḥ, awal-is dima yewzen. Win sen-islan ad yertiḥ, mi d-yutlay ad t-nefhem. Lɛaṣi werǧin yerbiḥ, win yettaẓamen iraq ad yendem. Beɛɛed fell-i ma tfehmeḍ, nekk ad tebɛeɣ d ṛṛay-iw. Ma rebḥeɣ kečč i tqehreḍ, ma xesreɣ iman-iw. Ma rebḥeɣ kečč i tqehreḍ, ma xesreɣ iman-iw. I leḥsab-ik wala t-yaf. Ma tgiḍ leḥsab i umdan, di ṭṭiq ulac-iten. Ma tgiḍ leḥsab i izerman, qwan leɛmer xuṣṣen. Ma tgiḍ leḥsab i waman, fad d nitni i t-ittekksen. Ma tgiḍ leḥsab i ddexxan, netta d yirrij ur ttemlilen. Ma tgiḍ leḥsab i yidrimen, times wellah ur ten-tekfi. Ma tgiḍ leḥsab i yigellilen, tamurt yakk d nutni. Ma tgiḍ leḥsab i wi ttaɣen, ssuq i leɛmer yexli. Ma nmuqel ixeddaɛen, leḥsab ar iḍ ur t-nufi. Ma tgiḍ leḥsab i wass-a, yeɣmeq mačči d kra. D tidet kan i yelhan. Ma tgiḍ leḥsab i uzekka, i lḥeqq-ik anda t-rran? Ma tgiḍ leḥsab i lfayda, qelɛen-tt mebla imegran. Ma tgiḍ leḥsab i yitran, i tziri ur d-ttesbaren ara. Ma tgiḍ leḥsab i uẓekka, timlilit d lfeɛl-ik kan. Ma tgiḍ leḥsab i yimeṭṭi, gar-aneɣ ulac wur nettru. Ma tgiḍ leḥsab i uṛumi, mazal-it gar-aneɣ i iteddu. Ma tgiḍ leḥsab i yiḍelli, neṭṭes nugi ad necfu. Ma tgiḍ leḥsab i wi ḥettben, i leḥsab-ik wara t-yafen. Ma tgiḍ leḥsab i lebḥer, s waman yugi ad yenfel. Ma tgiḍ leḥsab i leǧher, yid-s ur d-yeggri leɛqel. Wi s-yennan a ɣ-yeǧǧ uẓar, deg umkan-is ad najjel. Tura mi icudd uḍar, ur nezmir ad nazzel. Ma tgiḍ leḥsab i umɣar, deg imi-s ur d-iggri wugel. Wi s-yennan a ɣ-yeǧǧ uẓar, deg umkan-is ad najjel. Tura mi icudd uḍar, kul wa yebɣa ad yazzel. Ma tgiḍ leḥsab i umɣar, deg imi-s ur d-iggri wugel. Ur xebbceɣ, ur kkateɣ, ttwexxireɣ, ttbiɛideɣ. Tikwal mi d-neṭqeɣ, qqaren-as wa d aderwic. Ameslay ẓiden i ssneɣ, deg iles-iw mi d-yeffeɣ, fell-as ad yeqwu uẓwic. Ur xebbceɣ, ur kkateɣ, s wawal ma qerḥeɣ, ifhem-iyi wi llan d uḥric. Heddreɣ, ttqaḍaɛeɣ, ẓriɣ d acu i d-qqareɣ. Ma teẓram kunwi maɛlic, ma tfehmem-iyi ferḥeɣ. S lekrah-nwen ɛelmeɣ, ur ḍlibeɣ deg-wen amɛic. Ma tfehmem-iyi ferḥeɣ. S lekrah-nwen ɛelmeɣ, ur ḍlibeɣ deg-wen amɛic. Anda telliḍ a tidet i icebbḥen am twerqet si tjeǧǧigt-nni asmi tettnur? Ass-n d rriḥa-s i nsett, newwi-tt deg wul d tafawet, teǧǧa-d lɣella d nnur. Ass-a sellawet twerdet, ula d aman xuṣṣen-tt. Ǧǧan-tt deg wakal teqqur, ikcem-itt bu tayet, yessekcem-as tiḥilet, iḥucc-itt, yerra-tt d aɛmur. Ihi argaz d win yesɛan awal, awal i t-ikettben d irgazen. Tidet tebna ɣef wawal, akkagi d-nufa qqaren. Ass-agi xerben lecɣal, ṣṣwab yuɣal d idrimen. D nnuba-nwen ay imehbal, ay at ccer, ay ixeddɛen. Lebni-nwen s wakal ur iṣeḥḥa i yiḥemmalen. Awal ur t-ttkukrun lɛuqal, ur t-ḥebbsen yilsawen. Tidet ad d-tezzi ad d-tuɣal ar yimi inaẓuren. Xas ḥesset i temsal d lɣella i d-ssufuɣen, xas ḥesset i temsal d lɣella i d-ssufuɣen. Axxam afwad-is d llsas, ma iṣeḥḥa ttkel fell-as, mebla ccekk ur iɣelli ara. Akkagi i d lḥala-s, mkulci s lqima-s, wi zerɛen kra yečča. Ṛebbi lmizan d ayla-s, iɛuss-aɣ-id kul ass, am lmal yeks umeksa. Kul wa yefka-yas-d ayla-s, yerna-yas-d tilas. Ddunit telḥa am ssaɛa, ma d win iɛeddan lemḥadda-s, yewwi-d ad t-iqas di ddunit deg uẓekka. Yal amdan yesɛa lḥerma-s, ala win tt-ikksen fell-as. Kul wa ad imger i yeẓẓa. Yal amdan yesɛa lḥerma-s, ala win tt-ikksen fell-as. هادشي كله حرام، دوام يتقب الرخام والحاسد خطير. خبي سرك يا الغافل وطرح درك، لا تبين سرك للغير. الناس طول الكلام والحيط بودريح. خبي سرك يا الغافل وطرح درك، لا تبين سرك للغير. الناس طول الكلام والحيط بودريح.